Tere päevast! Ma räägin nüüd sellest, kuidas teha silindri. Kõigepealt GeoGebra peab olema tööle pandud. Võtame nüüd siis vaade menüüst. Läheme siia vaade. Graafika vaade 3D. Ops. Nii, nüüd natuke võib-olla siin teeme ruumi veel koristame ära. Nii, tekkis siia teljestik, 3D teljestik ja nüüd näete, läheme see püramiidi juurde. Ja siit valime silinder. Ja nüüd, kui me siia silindri peale läheme, näete, on öeldud, valige kaks punkti, seejärel sisestage raadius. Okei, võtame kaks punkti. Võtame siis näiteks selle punkti siit ja võtame selle. Ja võtame raadius. No raadius väga suurt ei võta, võtame raadiuseks 4 ühikut. Nii, näete. Ja ongi meil silinder olemas. Nüüd teeme siis sellise asjad, koristame ära üleliigsed asjad. Kõigepealt ma koristan ära teljestiku, siis ma koristan ära ruudustiku. Ja nüüd jäi ainult silinder. Ja seda silindrit ma võin siis pöörata täpselt nii, nagu ma ise tahan. No näete, praegu on selline külgvaade, nii et paistab ainult ristkülik. Aga ma saan ju siit pöörata, näete. Ja võin teda teha siis pisemaks, suuremaks, kuidas ma siis ise tahan. Loomulikult võin ma nüüd märkida peale siis siia kõrguse. Ja võib ka panna siia siis raadiuse. Nii et võin ka selle põhja raadiuse siia panna. Ja siit ka. Noh, idee poolest võiks ka ristküliku siia teha, et siis oleks näha ilusasti see ristkülik, mis hakkab ümber siis telje pöörlema, aga vast ehk seda pole isegi vaja. See arv, mis siin nüüd on, on siis silindri ruumala. Ja kui ma kirjutaks siia sellise korralduse pindala, paneks pindala ja paneks siis selle A siia, et A täht on veel puudu. Nii, pindala ja paneme siis A. Nüüd tuli kaks A-d millegi pärast siia. Ühe võtame ära. Ja vajutan siis siin enterit, siis ma saan. Aha, näete, sobimatu. Ja nii, et pindala ma siit ikka kärvutada ei saa. Aga pole hullu, aitab mulle sellest ruumalast ka. Nii et, noh ja näete, on mul üks silinder siin olemas ja kui ma tahan teissugus silindrit, siis ma võin ju täpselt sama operatsiooni korrata. Nii et, ega siin rohkem midagi teha ei olegi. Ja ongi kogu jutt.